Na Botiboti ena Viti FM. E kauti yani vei kemuni o Zero Bites, quality product from Punjas Biscuits. Ia qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda, veikidavaki toka yani vei kemuni kece la na turaga na marama. O ni dau vata tale toka ga mai qo ena bogi vinaka nikua, kemuni ni se qai sema tiko mai. Ni toka yani ga ni veiqaravi qo Makara Sekaseka. Au vakabula tale toka ga yani vei kemuni tale ga na dau vata tale toka ga mai ena live, ena Facebook page, ena vuku ni noda porokaramu na Botiboti. Ena bogi vinaka nikua, vakavinavinaka kina vakalevu vei Punjas celebrating 90 years. Ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena noda wase ni gauna vinaka qo. Qo dua na gauna eda dau mai, ni dau cava mai na itavi ena loma ni dua na siga. Eda qai dau mai dabe, vakayakavi, dabe vata kei na noda vuvale. Sa lai yacova na gauna, kevaka e sega ni da lai gunu yaqona, da qai mai dabe tu yani, da qai vakanananutaka tu se cava tale beka e vo meda na qarava. Ia qo e dua tu na noda gauna qo ni noda rogo italanoa lasa ena veibogi ni Moniti, Vukelulu kei na bogi ni Vakaraubuka. Vakabula tale toka yani ki vua na draiva ni LM 141 ena vuku ni, ena Viti minibus qori, vei Miteli Viribale ena vuku ni nomuni se qai biubiu toka ena koro turaga, ena igolegole sobu ki na Muaira na noda vanua. Dou sa nanumi tale tu ga yani ena bogi vinaka nikua. Nuitaki ni na marautaki tiko na vuku ni noda veitokani ena wase ni gauna vinaka qo. Vakakina, nanumi tiko ga yani ena bogi edaidai vei kemudou tale ga na sema toka mai qori mai Vunibua, ena vuku ni nomudou dau vata tale toka ga mai ena wase ni gauna vinaka qo. Ena vuku ni soso qo na vakayacori toka ga qori mai Vunibua mai Nadi. Ena bogi nikua. Vakabula tale toka vei Bis Mocewaqa, bula vinaka mai Tau. Vasiti Buto ni Takali, Suka na Isori, bula vinaka turaga i marama Tau. Vinaka vakalevu na sema tale tu mai. Elesi Tenai Tukana, ni bula vinaka mataqali, sa loloma tale tu ga yani vei kemuni ena bogi edaidai. Isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Sadam Palpi Bainivalu, ni bula vinaka mai Vunawere. Loloma va, isa, cola vina koya ga i Vunawere, Maji, loloma va dou haragawa ni soqosoqo ni grog Vuna China, ba ga qori Qwali na Moli, e. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Lusiane Raica, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina ki Kabara, ena vuku ni nomudou sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Noda italanoa lasa veitokoni kina Punjas ena bogi nikua. Na namaki tu na dua na timi ni rakavi mai Vanua Levu ena vuku ni qito ka sa lai ra kilai vinaka sara tu ga o ira na dauqito tu ya, sa da kila tu ira na gone era dauqito tu ena gauna oqo. Ena vuku ni kila ni qito, matailalai, e so tale na kila e tu vei referee, e lailai nona kila, e levu tale e tu vei ira era dau qito ra qo na qito na rakavi ena noda vanua. Vei iratou mai Vanua Levu, dua na timi mai Vanua Levu sa mai ratou qito tiko ena sotasota qori mai Labasa. Bula ni Tia ena vuku ni qito e vakayacori tiko. Sa lai so na gauna vosataki o ref ena vuku ni cala ni nona vakatulewa. Ia, dau vosavosa tiko qo ko na cauravou e toka ena fullback na gone qo, e a vuli tale ga yani Suva. Era dau rokovi koya vakalevu ira na lewe ni nona timi baleta na kila e dau tiko vei koya. Ia na levu ga ni veicumu e yaco tu ena loma ni rara qo ena vuku ni qito ya. Na kaukauwa tale ga ni qito e vakayacori tu, sa ratou mani nakita na timi kadua me sa na vakatubutubutaki mada e dua na polo qori me na lutu mada yani vei fullback ena vanua e duri toka kina ena lomadonu sara ga ni rara, e duri toka mai kina na turaga qo. Ena gauna ga eratou sa out ga mai kina na polo qori ena scrum, sa pasitaki yani vei first, qai taura first, qai tuvulaka dua na icaqe. Koya e tubu sara ga yani me lutu yani, donumaka sara ga na fullback mai muri. E nona cici tu ga mai na fullback qo me gauna sara ga me ciqo kina ena lomadonu ni rara. Qai mai kaila vaka tu yani o koya e dua na mark vakasauri ena lomadonu ni rara. Sa cici yani o ref, ratou cici yani na kena vo ni timi e kadua, ratou vakanamuraki koya na icumu, ia o koya sa qai mai veivosaki tu o koya vei ref me mai tarogi ref ni sa kacivaka oti o koya na mark. Ia ena levu ni nona kila oya, sa mani tukuna vei koya o ref ni cala, e sega ni dau mai marktaki tu na polo ni rakavi ena lomadonu ni rara, e dau marktaki ga ena 22 na mita ena nodratou laini ni tataqomaki. Na Botiboti ena Viti FM. E kauti yani vei kemuni o Zero Bites, quality product from Punjas Biscuits. Oya na noda italanoa lasa ena bogi vinaka nikua, vakavinavinaka kina vakalevu vei Punjas celebrating 90 years ena vuku ni kena tokoni tu na noda porokaramu oqo ena bogi nikua. Rawa ni bau mai talanoataki tu kina na qito me baleta na cauravou ni Vanua Levu ya, na fullback coqacoqa dau cebocebo ya. ni levu ni nona kila, qai lai mark tale tu ena veimama ni rara. Ia, vakabula tiko yani vei kemuni kece na itokani ni a sema tale toka mai ena bogi vinaka nikua. Lusiane Raica, ni bula vinaka, vakina vei Taina Bunoisala, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei Putaina mai na Suva, Seaqaqa, Macuata. Qo ga ratou na veitinani mai Nakabuta mai Seaqaqa, e. Pano Sivia Navanua, ni bula vinaka, vinaka vakalevu tau, ma are vinaka toka yani qo mai Dimbula mai Queensland. Isa, na vuku ni noda veisemati, e. Chief Neil Narayane, e, Boso Levu. Bula vinaka, bula vinaka. Thank you for joining us. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi nikua. Tuks Buadromo, bula vinaka, dua tu ga na kena ka malumu tu qo ena Termite City, mai Lautoka, o Joka, Mike, o Dox, o Lix kei Sly. Dou sa nanumi tiko yani. Tevita Musu Dole, isa, vinaka vakalevu, turaga Yanu, vinaka vakalevu na sema tiko mai Tagaqe, mai Nadroga, ena bogi edaidai. Jimmy Suka, bula vinaka mai tau. Lotu Tex, vinaka vakalevu na veinanumi tiko mai Udu, Totoya, mai Lau. Vakabula tale tu yani qo vei Amori, Rato Todro. Dou bula vinaka, dou bula vinaka. Sketch Roko, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei Buwati, tamai Sake, o Sake, tinai Lewis, tamai Lewis, Lewis, Ana kei Baby Buna. Qo ga mai Dokana i Suva, dou veinanumi tiko mai kina. Vakabula tale tu yani vei Josie Rosemary Junior, dou bula vinaka, me nanumi yani vei iratou na lesu mai na Yavilawa, o Taniela Taito kei Isusu, sema sara tiko mai Buriwai ena bogi nikua. Venina Butu Vanua, ni bula vinaka. Semi Drodro, me dou bula vinaka, dou bula vinaka. Sa laga oti na sere qori, na sere Ciri ko Kadavu. Sa play oti yani, au sa veinanumi oti sara ga yani vei kemudou. Marisilina Ravetau, ni bula vinaka. Me qai nanumi ga yani vei Bulou Naitoko, Waisea Kororua, vakabibi ga vei iratou na soqona tiko mai Wainatava, mai Namosi. Ia, vakabula tale tu ga yani vei Isireli lesu mai Merika, ni bula vinaka. Me nanumi ga yani kina lewe ni koro kece mai Salia na Yau, nodra vavarau tiko ga na taga balolo ni mataka, e. Semi Drodro, dou bula vinaka. Me nanumi mada o Andrew Naceva, na kavetani ni timi mai Naceva Rugby Union. Vakabula tale tu yani vei Nimilote Ratudina. E se ni bula vinaka kemuni mai Votai na Davuilevu House, mai Navutulevu mai Serua. Na vu ni nomuni veinanumi tiko qori mai Mildura, Victoria, Australia, mai Redcliffe, e. Liti Sesera Baravi, isa, bula vinaka Rosi. Woo! Vinaka vakalevu na sema tiko mai, Liti ena bogi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena wasi ni gauna vinaka qo. Nuitaki ni na marautaki tiko na vuku ni qaravi itavi ena bogi edaidai, e. Vakabula tale tu ga yani qori vei iratou na ilawalawa ni Morisi, tamai Maciu, ni bula vinaka. Isa, bula vinaka mataqali, mai Nasela, qo ga i Nasela, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu taciqu na sema tiko mai. Liki Naqau, ni bula vinaka. Isa, vakanuinui vinaka tale tu ga yani, Ana Vusamu, dou bula vinaka mai Namotomoto, Coastal mai Nadi. Gina Fi Salabogi, bula vinaka Nimi. Bula Nimi. Isa, sina Nimi qo, Maka Rasekaseka qo. Tamai Una Waso, cola vina, cola vina. Vakabula tale tu yani vei Steri, Dali Bukidrau. Dou bula vina, me nanumi ga yani kina vei Sera, Adi, o Naomi, o Masi, vakina Naomi, Masi, Lusiana, o Suliasi, Koroi kei Laisenia, i Matanagata, Vatukoula. Petero Sanele, ni bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina vei Lonisa, Monika, Karua, Tetu, Savusavu ga. Era vuni veinanumi tu mai kina ena bogi nikua. Leqa i tou. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Lagilagi, Tui Viani, Lautiki Vikatoria. Isa. Lautiki Vikatoria, vinaka vakalevu. Sa qai rogoca na italanoa. Kena veivotai ki Ireland. Dou sa nanumi tiko yani. Nasoni Kuriago, dou bula vinaka, cola vinaka mai na Ministry of Health mai Navosa. Saeli, Teresia, Mila, Josese, Smack Juice tiko ga qori kei na yadra bogi, e. Selsi Naqica, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei Pisa, Ilivasi, Liku, ena vanua mo dou sema tu mai Niusiladi, e Liki Naqau. Dou bula, varogo toka ga mai Moala House, e Sawakasa mai Tailevu, e. Tui mai Sala Junior, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Jinaifi, Jinaifi, oi, Jinaifi Salabogi. Dou bula vinaka, me nanumi ga yani vei Lela kei Dogi, Ravutu mai Levuka, Savusavu, Wailevu East, Cakaudrove. Vinaka vakalevu tau. Sotia Vuli mai Vavalagi, dou bula vinaka mai Kuala Lumpur. Na vuku ni nomudou sema tu mai qori, Titoko kei Sotia Sisaro, e. Dou bula vinaka. O Sotia o Sisaro. Tinai Matila Naiwau, ni bula vinaka mai Naikabula mai Lautoka, Seva Naia Tavuto. Dou bula vinaka. Na siteseni e Visa qori mai Wainikoro, tikina Nadogo e yasana ko Macuata. Me qai nanumi ga yani vei Seva Naia Tavuto mai Soa, Nakurutubura, Jone Manuku mai Viani Cakaudrove, Semisi kei Josefa Ravutugaga mai Dakuivuna, Wainibuka, mai Tailevu, dou sema tiko mai kina qori. Jei Rogo, dou bula vinaka, me nanumi ga yani vei iratou na kari sasa tiko ga qori mai Kuravuto, o Liti, o Buna kei Noa. Trisa Zara mai Navolau, ni bula vinaka tau. Masilina Badi, isa, bula vinaka na wekaqu. Veinanumi tu yani sere tarava vei Selai kei Toga Raramasi. Tui mai Sala Junior, dou bula vinaka. Tinaifi Salabogi, Mosese Ravutu kei Lela Levuka Savusavu. Vakanuinui vinaka tu yani Una Rakai, dou bula vinaka. Me nanumi ga yani kina vei ratou na mata squad o Vili, Kini, Rosa, Lina, Una, qo ga mai Nawaka mai Nadi. Vinaka vakalevu na sema tu mai Nawaka. Tinai Limiva Vuinakelo, dou bula vinaka, na vuvale na Racule, mai na Nasova Police Barrack e Suva. Filo Lomani, Wens kei ratou na nona ilawalawa e Vatukorasia, Lomaivuna, Naitasiri, dou sa nanumi tale tu ga yani ena bogi nikua. Morisi Tamai Maciu, ni bula vinaka, vinaka vakalevu taciqu, isa, vinaka vakalevu na sema tu mai. Nanumi tale na lewe ni koro i Nasele, Naitasiri. Vakabula tale tu ga yani vei Filomena Vulinai, mai Albert Park Apartments ena bogi nikua, vinaka vakalevu. Bau tu mada ga me keimami sureti me keimami bula moce free tu. Ihi. Bis Moce Waqa, dou bula vinaka. Me nanumi na soso qo na vakacegu tale mai Navirea, vei Lia kei Lesi kei Ate vata kei Pate kei Lidia. Vakabibi ga vei Lidia, e? Adi Ela, Adi Ela, Mataitini, ni bula vinaka, cola vinaka. Nanumi ga yani kina vei Jonatani, Fantasy Road, Jet Set mai Nadi ena bogi nikua. Arieta Rabuka, dou bula vinaka mai na CWM. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Ravulo Filomena, ni bula vinaka mai Seaqaqa. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Woo! Sa tu. Ei, Nina Morel, bula vinaka, bula vinaka. Sa loloma tale tu ga yani vei kemudrau ena bogi vinaka nikua. Qo mada dina ni se vo tale tu e dua vakacaca se mani rua beka na vula. Sa wili siga rawa tu yani qo e au Nina Morel. Lomsi Tuisawana, ni bula vinaka, nanumi tu na vuvale na Tuisawana e Vatuwaqa i Suva, qo ga o Maqani, qo ga mai Maqania, mai Nadi. Ei, Lomsi Tuisawana, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi nikua. Salesitina Tabua, dou bula vinaka, veinanumi tu ga yani o Tila, Ravu, Samisoni, Lote, Liti kei Torika, mai Bewa Road mai Makoi. Oi. Au sa qai rogoca vakadua e dua na yaca ni gaunisala mai Makoi o Bewa. Dua ga sitoa makawa dua tu mai Makoi o Bewa. John Naikawalu, dou bula vinaka, Vunibau ga qo. Na nanumi tani lewe ni koro qori mai Vunibau, e. Vere Rakava, sa yadra vinaka mataqali, sa loma tale tu ga yani, Sanita Stereo Seana, na mataveikai, toka i malo mai Ra. Isa, Kaci mataqali, vinaka vakalevu. Nina Morel, sa loloma tu yani vakabibi vei kemudrau. Luciana Koroi, ni bula vinaka mai Naloaloa. Salome Hudson Babitu. Sa loloma tale tu ga yani vei kemuni. Me qai nanumi ga yani kina nomuni sister Vasco kei Milia Kere, Nailavo Levu. Salome. Ia, sa vakanuinui vinaka tu yani vei keda ena bogi vinaka nikua, ena vuku ni itavi duidui eda qarava. Nuitaki ni na marautaki tiko na vuku ni noda veitokani ena bogi edaidai. Na vuku ni, Ia, Salome Hudson Babitu, sa loloma tale tu ga yani vei kemuni ena bogi nikua. Nuitaki ni marautaki tiko na noda veisema tiko ena bogi edaidai, e. Sa loloma tale tu ga yani vakabibi ki vua kina Edrei Miliakere na ilavo levu, e. Nina Morel, dina. Qo sa qai dina sara ga. Ena nanamaki caka tu yani qo. Morisi Tamai Maciu, ni bula vinaka. Nanumi kece vei ira kece na lewe ni timi ni Tasiri vakarau tiko ena quarter final kei Ba ena siga Vakarauwai oqo, e. Sani Kurucawa, dou bula vinaka. Loloma tu ga yani Nadera, o Mere, o Seru, Love kei Emma, Sairusi ga qo ena vuku ni veinanumi, e. John Evo, cola vina mai Sabeto mai Nadi. Silina Roko Damana, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina e loma ni koro ko Navitilevu, Nalawa, Namoniwaqa. Sea Eagles ena nodratou wini, me qai nanumi ga yani kina vei kemudou qori kei na timi ni Namoniwaqa Sea Eagles. Veinanumi tiko ga yani o Tinadrau Nadrua, Tinadrau Nadrua, ena siti ni suka kamikamica e Lautoka, e. Vakakina vakabula tale tu ga yani vei, vakabula tale tu ga yani qori vei Sake ena bogi vinaka nikua, Serawai, Tinaifi Salabogi, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina, isa. Vata ga vei SV Vueta, Bari, o Joeta Ravotu e Levuka, Wailevu East, Cakaudrove. Ia, vakabula tale tu ga yani qori vei Salome Hudson Babitu, isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai, mai Ba, mamaca tale ga yani vei kemuni ena bogi edaidai. Sa ra mai cava tale tu ga kei ira noda program qo, ni noda program qo ena bogi vinaka nikua ni Nabotiboti kei Punjas celebrating 90 years. Tinai Tamai Afu Lalagavesi, bula vinaka tau, mai na Saqani High School, drau vakarorogo tiko ga mai qori o Tinai Maafu kei Tamai Maafu, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudrau ena bogi edaidai.